Bahan yang dibutuhkan: tepung beras 200 gram, tepung terigu 100 gram, tape singkong 150 gram yang sudah dihaluskan, gula 250 gram, air 100 ml, kemudian adonan disaring. Subscribe YouTube channel Dapur Macik Ina. Tambahkan baking powder 1 sendok teh, air soda 150 ml. Bagi adonan menjadi dua, masing-masing diberi pewarna merah dan pewarna hijau. Panaskan dulu cetakan selama 10 menit, baru diisi dengan adonan.